Bani ibadahta sadari on, iadongkon do horja banggal na pansing, ai ma khususni hubani sektor tolu. Sonai ge hubani sektor opat, iadongkon do hubani tanggal 27. Sonai ge na maposo dohot na lansia tanggal 24 dohot tanggal 25. Dear, ase ipasirsir hita ma dirinta, masuki hita ma ibadahta, riap ma hita jongjong, mandoding hita, Roh Ahu hu Bamu, Tuhan. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale boru Sion. Ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata, janah Bapanami na i nagori atas. Pujionnami do Ham, halani na dob isuruh Ham Anakmu, Jesus Kristus, paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Sondangkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin sintong panjaloonnami bani Jesus Kristus Tuhannami. Rajai Ham ma uhurnami, ase marunduk ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Hundul ma kuria. Ipuji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 30, ayat 1, 2 tambah 7. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe, na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami, laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ipuji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 353 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari das ma hita bani acara pelantikan ketua sektor. Sonari masuk ma hita pelantikan pengurus sektor pakon koordinator musik. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 3, sanggah mandoding on, hu lobei ma nasiam na sihol ilantik. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan gereja, ibentuk do pengurus sektor pakon koordinator musik i jemaat on. Marhitei pengurus sektor pakon koordinator musik, iarapkon do boi lebih khusus mamikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria, sonai homa pelayanan pandodingon i kuria in. Ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Debata. Ase boi torsa mardalan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus janah iaturhon do homa masa baktini. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea na dob tarpilih gabe pengurus sektor pakon koordinator musik i jemaat on untuk masa pelayanan tahun 2020 das hubani tahun 2025, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab domu hubani aturan ni GKPS pasal ai. Horja ampa tanggung jawab nasiam na dob tarpilih gabe pengurus sektor 1, 2, 3 pakon 4, sonai homa koordinator musik i jemaat on. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani majelis jemaat do nasiam martanggung jawab marhitei rapat majelis jemaat. Gabe hasoman sahorja do nasiam rap pakon haganup parhorja ni kuria i kuria on. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe tiruon ma nasiam bani pagori na niondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahohon nasiam ma na talup, songon sahalak pambobai na tongtong marpaguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Sukun-sukun pakon pangakuon nasiam. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on, sonaha bulat ni uhur nasiam, mandalankon horja na iondoskon bani nasiam. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkun on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam lantikon gabe pengurus sektor 1, 2, 3 pakon 4, sonai homa koordinator musik i GKPS Jemaat Khusus Cijantung on, janah humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo ampa mandalankon horja in. Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Eak, sonai do bulat ni uhur nami. Tarima kasih ma bani Naibata bani hasirsirhon pakon bulat ni uhur nasiam. Anggo sonai, hatahon nasiam pangakuon pakon janji nasiam. Mangaku do hanami, bahasa Naibata do na mandilo hanami marhitei huriani, na laho mandalankon horja pangidangion gabe pengurus sektor pakon koordinator musik GKPS Jemaat Khusus Cijantung on. Marjanji do hanami mandalankon horja in ibagas malas ni uhur, hapongkuton pakon tanggung jawab. Sirsir do hanami ipagolpa ampa ipodahi bahen hatorsaan ni horja pangidangion ni banami. Tarima kasih. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ayat 4. Domma tangkas ibogei hita, sonaha pangakuon pakon janji ni hasomanta on, mandalankon horja pangidangion na iondoskon hubani sidea. Sonari ibasahon ma SK. Surat Keputusan. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung, nomor 008A.2.4.IV/2020, tentang pengangkatan pengurus sektor 1, 2, 3, pakon 4 di GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus sektor GKPS Jemaat Khusus Cijantung periode 2015-2020, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus sektor di GKPS Jemaat Khusus Cijantung untuk masa pelayanan periode 2020-2025. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS. Yang kedua, tata kerja majelis pelayan jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung yang dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 15 Maret 2020 di GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Memutuskan, menetapkan pertama, mengangkat pengurus sektor 1, 2, 3, dan 4 GKPS Jemaat Khusus Cijantung untuk masa pelayanan tahun 2020-2025. Nama-nama pengurus sebagaimana terlampir. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan, dengan catatan akan dibetulkan apabila ada kesalahan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 21 April 2020. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung, Ketua Pengantar Jemaat Sintua John Hartman Sinaga, Sekretaris Jemaat Samas Johnson Damanik. Lampiran surat keputusan nomor 008/A.2.4 Romawi 4 2020 pada tanggal 21 April 2020. Pengurus Sektor 1, Ketua Sintua Wan Masdin Sinaga, Sekretaris Bapak Klinsman Obero Sipayung, Bendahara Nyonya Erika Oktaviani Sinaga. Pengurus Sektor 2, Ketua Sintua Jaren Saragi, Sekretaris Bapak Jan Rudi Haloho, Bendahara Nyonya Deliana Boru Sitepu. Pengurus Sektor 3, Ketua Sintua Barmen Damanik, Sekretaris Bapak Januariston Purba, Bendahara Bapak Aladin Manihuruk. Pengurus Sektor 4, Ketua Sintua Riperson Sitopu, Sekretaris Bapak Lediwanson Sinaga, Bendahara Samas Benauli Tondang. Yang kedua, surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung nomor 011/A.2.4 Romawi 4 2020 tentang Kami ulangi. Surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung nomor A11/A.2.4 Romawi 4 2020 tentang pengangkatan koordinator musik di GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti koordinator musik GKPS Jemaat Khusus Cijantung periode 2015-2020, dirasa perlu untuk menetapkan koordinator musik di GKPS Jemaat Khusus Cijantung untuk masa pelayanan periode 2020-2025. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, tata kerja majelis pelayan Jemaat Khusus Cijantung. Memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung yang dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 15 Maret 2020 di GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Memutuskan, menetapkan pertama, mengangkat koordinator musik GKPS Jemaat Khusus Cijantung untuk masa pelayanan tahun 2020-2025, yaitu Samas Ramos Hutagalung. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan dengan catatan akan dibetulkan apabila ada kesalahan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 21 April 2020, pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung, Ketua Pengantar Jemaat Sintua John Hartman Sinaga, Sekretaris Jemaat Samas Janson Damanik, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on, Minggu tanggal 20 Desember 2020, nalantik ma nasiam gabe pengurus sektor 1, 2, 3 pakon 4, sonai homa sebagai koordinator musik i GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goran-Ni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu na tongtong marmudu-mudu kuria-Mu, marhite horja ni juak-juak-Mu. Ididah Ham do sidea na on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuria-Mu gabe pengurus sektor pakon koordinator musik i jemaat on. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhite horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu-Mu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuria-Mu, pakon dompak hasoman jolma. Ase lambin marsangap janah marmulia goran-Mu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo on ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman pengurus sektor, pakon koordinator musik na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Atas nama Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung, hatahon nami ma, selamat mandalankon horja pangidangion selaku pengurus sektor pakon sebagai koordinator musik i GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Sonari padompak nasiam ma hubani hurianta. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, on ma sidea pengurus sektor pakon koordinator musik i hurianta on. Urupi Janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhite tonggo, saran-saran, sonai homa gogoh ampa pambahenan. Pitah marhite idop ni uhur ni Tuhan, pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horja ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhite horja pangidangion ni sidea. Jadi tarima kasih, mulak ma nasiam. Shalom. Horas ma hubanta haganup, selamat hari Minggu. Tarlobih hubani nasiam Bapa Inang na mandihuti ibadahta han rumah. Sonari tangar hita ma tingting na masa, pakon na sihol sipamasaon bani huriata ibagas saminggu on. Na parlobei ai ma sermon. Sermon lokal iadongkon do bani hari Selasa, tanggal 22 Desember, ipungkah jam 19 WIB. Iontang hanami hubani hita haganup majelis, ase boi mandihuti sermonta, halani on ma sermonta na terakhir bani tahun 2020 on. Na paduahon, panitia Natal. Jadwal perayaan Natal, na parlobei ai ma Natal gabungan Bapa pakon Inang. Natal gabungan seksi Bapa pakon seksi Inang ipungkah jam 18 WIB melalui virtual. Hubani hita haganup kuria, dear ma idihuti hita perayaan Natal bani partubuh ni Sipaluah in han rumahta bei. Tarlobih hubani hita na terlibat bani acara perayaan Natal ai, ase boi ma roh hita sesuai panorangni. Natal umum bani tanggal 24 Desember 2020, iadongkon do perayaan Natal umum ipungkah jam 18 WIB, anjaha na mangidangi bani acara umum Natal umum ai, ai ma ambilan Pandita Rohni Pasu Sinaga, agenda Siamat Sondang Damanik, doding Siamas Ramena Saragi, organis Siamas Ramos Hutagalung, galangan Sintua Jaren Saragi, Warta Piket, Siamas Hotdiman Sinaga. Ase na mangidangi bani tanggal 24 Desember, ase boi roh hita sebelum acara ipukah. Na mangihut, perayaan Natal bani tanggal 25 Desember 2020 ipukah jam 8 WIB. Anjaha na martugas mangidangi bani Natal umum ai, ai ma ambilan Pandita Oberlin Silalahi, agenda Siamas Nelly Surbakti, doding Sintua Wan Masdin Sinaga, organis Sintua Helda Sipayung, galangan Siamas Asmadi Saragih, piket Sintua Jasirman Saragih. Na mangihut, perayaan Natal sekaligus perayaan ulang tahun ni na maposo iadongkon bani tanggal 26 Desember 2020, ipukah jam 15 WIB. Ai ma perayaan Natalta bani minggu on, ase boi iduiti ita acara ai. Na patoluhon, pelantikan pengurus sektor pakon koordinator musik. Bani sadari on, Minggu tanggal 20 Desember 2020, domma saud ipamasa pelantikan pengurus sektor 1, 2, 3 pakon 4, pakon koordinator musik na mardalan ibagas kebaktian Minggu. Na patoluhon, pelaksanaan horja banggal na pansing. Bani sadari on iadongkon do horja banggal na pansing hubani sektor 3. Bani tanggal 27 Desember, sektor 4, Kamis tanggal 25 Desember hubani ganup lansia, Jumat tanggal 26 Desember haganup na maposo. Kas gereja. Setiap hari Sabtu jam 9 das hubani jam 12, ipuka do gerejata, ai ma bani hita na sihol menyetorhon, menyerahkon persembahan partonggoan, persembahan ibadah Minggu na iadongkon i rumahta bei, dong do na martugas i gareja on, ai ma bani hari setiap Sabtu. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani huriata ibagas saminggu on. Tuhanta ma na mamasu-masu bani haganup horjata. Tarima kasih. Sonari itangar hita persembahan pujian humbani sektor 3. Ku merenung nasib ini, sesungguhnya hidup ini tak berarti tanpa salib Tuhan bersamaku. Sungguh aku menyesali akan hidupku begini. Kuabaikan kasih setia-Mu, hidup dalam dosa penuh nista. Kali ini Tuhan, ku mau iring Tuhan, memikul salib-Mu dengan berjuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersama-Mu, Tuhan. Sungguh aku menyesali akan hidupku begini. Kuabaikan kasih setia-Mu, hidup dalam dosa penuh nista. Kali ini Tuhan, ku mau iring Tuhan, memikul salib-Mu dengan berjuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersama-Mu, Tuhan. Kali ini Tuhan, ku mau iring Tuhan, memikul salib-Mu dengan berjuta harapan. Dunia ku tinggalkan, dunia ku lupakan. Ku mau ikut bersama-Mu, Tuhan. Ku mau ikut bersama-Mu, Tuhan. Paima itangar hita hata ni Naibata na ibobanhon ni pendetanta, ipuji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 27 ayat 1 pakon ni 2. Kuria ni Tuhan, sihol jaloonta hata ni Tuhanta, sipangindo hita ma pangurupion humbani Tuhanta marhitei na riap hita martonggo. Martonggo ma hita. Ihasiholhon uhurnami do Tuhan, laho manjalo hata hagoluhan na humbamu. Halani ai urupi Ham ma hanami. Goki Ham hanami marhitei Tonduymu na pansing. Kuriamu na adong i rumahmu i gereja on, sonai homa na i rumah na mandihuti ibadah melalui live streaming. Ase ganup hanami Tuhan igoki Tonduymu, janah Tonduymu mangurupi hanami, laho mangarusi hatamu na sihol jaloonnami bani panorang on. Ase marhitei na iarusi hanami hatamu Tuhan, ibotoh hanami harosuh ni uhurmu sihorjahononnami, sihagoluhkononnami bani goluhnami siganup ari. Janah Tonduymu ma na mangurupi hanami haganup, laho mangkagoluhkon hatamu in ibagas pargoluhannami. Papansing Ham ma Tuhan, juak-juakmu na sihol pakeonmu padaskon hatamu on. Ham ma na marhorja marhitei juak-juakmu on, janah Ham ma ale Tuhan na marsahap hu bennami haganup. Bere Ham ma kuasamu marhorja ibagas hatamu na sihol padasonmu na luar humbani pamangan ni juak-juakmu on. Ase ganup hanami mangahapkon kuasa ni hatamu in Tuhan, manogu-nogu hanami, ronsi mangurupi hanami ase tongtong manggoluh domu hubani harosuh ni uhurmu, tarlobih bani na paima-imahon parroh ni Jesus Kristus paduahalihon. Marsahap ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami manangihon Ham. Jalo Ham ma hanami riap pakon tonggonami, ibagas Jesus Kristus Tuhan sihopkop hanami. Amin. Salom banta ganupan kuria ni Tuhan, bapa inang na maposo na adong i gereja. Salam homa hubani nasiam kuria ni Tuhanta, bapa inang na maposo age sekolah minggu na beribadah han rumah. Tuhan ma na manramoti hita ganupan, ronsi na mamasu-masu hita. Hata ni Tuhanta na ondos banta bani minggu Advent na paopatkon on, ai ma na ibuat humbani buku 2 Samuel bindu 7, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 16. Targanjang teks ni ambilan on, tapi dear irik-irik hita ibagas uhurta ase ibasahon hanami ijon tene. Jadi dob marianan raja ai ibagas rumahni, anjaha marhasonangan ia ibahen Jahowa humbani sagala munsuhni inggot, nini raja ai ma dompak nabi Natan: Tonggor ma, marianan i rumah na humbani hayu ares do ahu, tapi poti ni Jahowa marianan ibagas lampo-lampo do. Dob ai nini si Natan ma dompak raja ai: Laho ma ham mambahen sagala na ibagas uhurmu, ai Jahowa do hasomanmu. Tapi borngin ni ai roh ma hata ni Jahowa hubani si Natan: Laho ma ho, patugah ma hubani juak-juakku si Daud: Sonon do hata ni Jahowa: Sihol pajongjongonmu bangku sada rumah bahen iananku? Seng ongga marianan ahu ibagas rumah singgan ni ari dob huboan halak Israel tangkog hun Masir ronsi sadari on. Tongtong do ahu minsah-insah bani lampo-lampo siiananku. Sadokah ahu mardalan rap pakon halak Israel, ongga ma ahu mangkatahon sangkababa hata hubani sada panguhum ni halak Israel, na huparentahkon marmahan bangsangku halak Israel sonon: Mase ma lang ipauli hanima bangku sada rumah humbani hayu ares? On pe, sonon ma hatahon hubani juak-juakku si Daud ai: Sonon do hata ni Jahowa Sebaot: Ahu do na mambuat ho humbani parmahanan, humbani na mangirikkon biri-biri, ase ho gabe raja manggomgom bangsangku halak Israel. Anjaha Ahu do na mangkasomani ho, barang huja pe ho laho. Anjaha husiapkon do ganup munsuhmu i lobeimu. Bahenonku do goranmu tarambilan tumang, songon goran ni halak na bolon i tanoh on. Anjaha pasirsironku do sada ianan bani bangsangku halak Israel, anjaha soanku do sidea hujai, ase marianan sidea ijai, anjaha seng hona geor be, anjaha seng be nunuton ni halak sibahen gogoh mangkilang sidea songon na dob in. Olat ni na dob hupabangkit panguhum mamarentah bangsangku halak Israel, Ahu do na mambere hasonangan bam i lobei ni sagala munsuhmu. Ambah ni ai, ibagahkon Jahowa do bamu, patotapon ni Jahowa do ginomparmu magira. Anggo domma jumpah ajalmu, anjaha martumpu ho hubani ompungmu, pajongjongonku ma ginomparmu, anak na pinupusmu, anjaha patotaponku ma harajaonni. Maningon ia do na pajongjongkon sada rumah ibagas goranku, anjaha pajonamonku do paratas ni harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Ahu do gabe bapa bani, anjaha ia gabe anak bangku. Anggo mardosa ia, lonsingonku ma ia marhitei lonsing-lonsing ni jolma. Tapi seng minsahkononku humbani idop ni uhurhu, songon na dob hupaminsah humbani si Saul, na dob huusir ai hun lobeimu. Maningon totap do ginomparmu pakon harajaonmu ronsi sadokah ni dokahni i lobeihu. Paratasmu pe totap do ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan kuria ni Tuhan, na i gereja sonai homa na mandihuti ibadah hun rumah. Tontu mangkasiholhon pajongjongkon rumah atap pe gereja na jenges, na mewah, tontu sura-sura na madear do ai tene. Cita-cita yang mulia. Sonai do homa anggo adong hun tonga-tonga ni kuria ni Tuhan, na sihol uhurni menyumbangkon sebagian humbani duitni atap pe artani ase lambin roh jenges ni gereja, ai pe sada sura-sura na mulia atap na madear do ai tene. Janah marosuh do homa hita, anggo adong na sonai ai, janah pasti do idukung hita ai. Sonai do homa ijia, bani teks ni ambilanta ihatahon, si Daud marhasihol laho pajongjongkon rumah ni Naibata atap pe bait suci. Halani dob konsi tentram goluhni, tading ma ia i rumahni atap istanani na mewah, janah na mahal, tubuh do bani uhur ni si Daud panorang ai semacam kesadaran, ibandingkonni ma rumahni pakon ianan ni poti parpadanan ni Jahowa. Nini nongkan bani teks ni ambilanta, ahu marianan i rumah na jenges, na humbani hayu ares. Tapi poti ni Jahowa bani lampo-lampo do hansa. Lang sesuai ai, kira-kira sonai bagas uhurni. Adong kesadaran bani dirini, ia merasa bersalah anggo ia menikmati kehidupan na mewah i rumah na jenges, hape poti parpadanan ni Jahowa na iyakini tempat ni Tuhan hadir, justru marianan bani lampo-lampo na sangat-sangat sederhana. Sehingga sihol ma uhurni laho pajongjongkon Bait Allah na jenges na mewah, ase adong semacam keseimbangan pangahap ni Raja Daud ijia. Janah sihol ni uhurni ai patugahni do hubani juak-juak ni Tuhan, ai ma Nabi Natan. Tontu Nabi Natan pe songon hita do tene. Halani tonggor hita sura-sura ai sura-sura na mulia do ai. Sonai do homa Nabi Natan, ibotohni sura-sura na jenges do sura-sura ni Raja Daud, mintor idukung do ai. Ihatahon do nongkan ai, pasaut ham ma aha na dong ibagas uhurmu ai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, adong sada parlajaran na jenges tumang humbani teks ni ambilanta on. Anggo Daud nongkan ai, dob konsi iahapkon kesejahteraan, damei pargoluhanni, nyaman ia, lang lupa ia bani Tuhanni. Idingat do Tuhanni, bahkan adong do semacam rasa bersalah bani dirini, anggo ia lang mambahen na lebih baik hubani Tuhan na sadokah on mangurupisi. On ma hal na positif na boi parlajari hita humbani teks ni ambilanta on. Ase ganup kuria ni Tuhan, ketika berkat Tuhan melimpah dalam hidup kita, ulang lupa hita bani Tuhan na isombah hita ai. Halani Ia do na mambere ai hubanta. Ulang songon adong turi-turian, ai i daerah Biding Pasir do ai, sekitar Tao. Pasanggah marsolu ma sada halak Kristen on. Hape i tonga-tonga ni Tao, anggo dong hita parharanggaul, ibotoh do bulan-bulan 7 atau bulan 8 tene, banggal do gilumbang ni Tao Toba. Jadi lape somal gakni halak Kristen na sada on marparau. Jadi marparau ma hubani sada huta na i Biding Pasir ai. I tonga-tonga ni Tao on, mintor margilumbang ma Tao. Janah lumayan banggal do gilumbang on. Mabiar ma ia. Janah marmagah-magah ma ia hubani Tuhan sanggah ibagas biar ai. Nini, "Tuhan, paminum Ham ma Tao on. Anggo minum holi Tao on, horas-horas ahu das i pasir," ai do istilahni tene, "i seberang, hugalangkon pe Bamu sada anak ni lombu." Itangihon Tuhan do tonggoni, halani bujur do ia sadokah on. Roh minopni ma Tao on, tapi dong ope gilumbang, tapi lang songon nongkan ai be hebat ni gilumbang ai. Marpikir-pikir ma ia. Ih, banggal tumang anggo hubere sada anak ni lombu hubani Tuhan tene. Martonggo use ia, "Tuhan, maafkon Ham ahu. Huralat ma nongkan tonggongkai. Sada anak ni hambing ma holi hubere Bamu, anggo horas-horas ahu i seberang," nini. Roh minopni ma Tao on homa, itangihon Tuhan do tong tonggo ai. Songon na nyaman ma pangahap ni halak Kristen na sada on, iralat ma use, martonggo use ia bani Tuhan. "O Tuhan, lang saut sada anak ni hambing tene, sada anak ni dayok ma." Ai ma ihatahon bani Tuhan, "Anggo das holi ahu i Biding Pasir ai, i seberang ai, hubere ma Bamu dayok ai. Gabe siluahku," nini. Minop ma tongon Tao on, otik-otik ma do gilumbang. Iralat ma tong tonggo on. "Tuhan, maafkon Ham ahu tene. Lang saut sada ni dayok hubere Bamu. Tolor dayok ma holi hubere Bamu, hugalangkon hu gereja," nini. Tangihon Tuhan do tong tonggo on. Lang adong be gilumbang, santai ma Tao on. Tenang. Das ma i pasir, das ma i seberang. "Maaf da Tuhan, lang saut be. Pasir on ma Tuhan, horas ma. Terima kasih ma." Pasir ai ma na ibereni bani Tuhan. Dia lupa Tuhan yang menjaga dia. Ase boi das ia horas-horas di seberang. On sada gambaran na masambor do on tene. Berbanding terbalik pakon aha na binahen ni Raja Daud ijia. Anggo Daud, anggo domma sonang ia nongkan ai, iboto do laho mambahen aha sibahenonni yang terbaik untuk Tuhannya. Tontu Daud ai do sitiruonta. Lang songon halak Kristen na marsolu nongkan ai, na marparau ai tene. Anggo berhasil ham bapa, inang, age na maposo, dan berkat Tuhan begitu melimpah dalam kehidupan keluarga kita, ulang lupa hita bani Tuhanta ai. Pikirkan apa yang akan kita berikan kepada Tuhan. Anggo lang tarbahen songon si Daud pajongjongkon gereja, aha na tarbahen ai ma na bahen hubani Tuhan. Ase ulang terjadi holi ketimpangan. Kehidupanta sejahtera, hape rumah ni Tuhan penuh dengan kekurangan. Bahkan juak-juak ni Tuhan lang mangan. Ulang namin terjadi na sonai ai. Ase idilo hata ni Tuhan on do hita bani Advent na paopatkon on, kita menjadi orang yang begitu mengasihi Allah kita. Sihol mambahen aha rosuh ni Tuhan bani kehidupanta dalam masa penantian ini. Lang lalap kita tenang-tenang menikmati aha na dong banta pasu-pasu ni Tuhan dan melupakan Tuhan dalam hidup kita. Advent paopatkon pasingatkon hita untuk memikirkan apa yang bisa kita berikan yang terbaik bagi Tuhan. Parlahouta ke atau sinadonganta na boi bereonta hubani Tuhan. Ai do na patut ondoskononta. Jadi hita marlajar humbani aha na ihorjahon Daud. Hita ganupan kuria ni Tuhan, bani teks na ambilanta nongkan ihatahon, dob konsi patugah Raja Daud sihol ni uhurni hubani Nabi Natan, borngin ni ai marnipi ma Nabi Natan, janah ijai ma marsahap Tuhan hubani Nabi Natan. Mangkatahon hubani nabi ni Tuhan ai, bahasa age pe sura-sura ni si Daud ai sura-sura na dear, tapi Tuhan laho mangkatahon bahwa ia lang tading i rumah na binahen ni tangan ni jolma. Ai do na sihol ipatangkas Tuhan hubani Nabi Natan, ase ipatugahni homa hubani Raja Daud. Bahkan ipatugah nongkan ai Tuhan mangkatahon hubani Nabi Natan, das hubani na das pe halak Israel i tanoh Kanaan, apalagi sanggah i pardalan Masir nari, Tuhan ai lang ongga mangindo ase ipajongjong bani sada rumah tempat iananni, na mambahen ia terpenjara bani rumah panumbahan ai. Ihatahon Tuhan do ai hubani Nabi Natan. Artini ai, Nabi Natan iparentahkon Tuhan Jahowa pasingatkon Daud, ase ulang adong pemahaman na salah bani Raja Daud ijia, seolah-olah Tuhan soh bani sada ianan. Dia tidak bisa ke mana-mana, terpenjara bani ianan ai. Tuhan mangkatahon, Ia dinamis. Dia omnipresent. Dia bisa hadir di mana Dia suka, dan Dia tidak mau dipenjara oleh rumah na binahen ni tangan ni jolma. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, aha na ihatahon Tuhan hubani Nabi Natan on sekaligus do pasingatkon hita tene. Halani, ya, adong do tong homa halak Kristen na memiliki pemahaman na salah. Seolah-olah anggo domma ipajongjong gereja jenges, ijai ma Tuhan lalap, lang huja-huja be Ia. Tuhan tidak mau dipenjara di dalam rumah yang dibuat oleh tangan manusia. Anggo sonai berarti Tuhan dibatasi oleh manusia. Lang boi hita membatasi kuasa ni Naibata. Lang boi hita memposisihon Tuhan sesuai hubani keinginanta. Anggo boi do iposisihon hita sesuai hubani keinginanta Tuhanta, Dia bukan Tuhan. Halani jagonan ma hita ijai. Ai bahat ope halak Kristen, dia menginginkan Tuhan yang dia sembah itu seperti keinginannya. Itu berarti kita sedang memposisikan Tuhan kita itu sesuai keinginan kita. Anggo sonai ma na terjadi, bukankah Tuhan lebih kecil dari kita? Ase aha do na ipatangkas Tuhan hubani Nabi Natan bani teks ni ambilanta? Ase haganupan hita homa, sonai homa Daud ijia mambotoh bahwa Naibata na isombah hita ai, Dia adalah Allah yang Maha Kuasa. Dia harus bebas sesuai hubani kehendakni, huja Ia sihol tondok, huja Ia sihol laho, maningon bebas do Tuhanta ai. Jadi ipasingat Tuhan do marhitei Nabi Natan si Daud, ulang halani domma sukses kehidupan ni Daud, domma monang ia mantaluhon musuh-musuhni, Seolah-olah dia bisa menguasai Tuhan dengan apa yang dia punya. Lang boi. Teguran do homa ambilan on hubani hita haganupan. Santabi hubanta sibujur uhur. Mungkin masih ada orang Kristen yang begitu dia menyumbang besar dana ke gereja, dia merasa gereja itu miliknya. Dan dia bisa menguasai Tuhan, mengatur haganupan na adong i gereja ai. Nini bani teks ni ambilanta, anggo domma marsibere-bere hita, ulang ma marpangayah. Ulang dingak-dingak kita ai, jasatta ai, dan kita mau mengatur kehidupan gereja ketika kita sudah menyumbang banyak ke gereja. Halani ra do lang ijalo Tuhan sumbanganta ai. Songon si Daud. Lang marosuh Tuhan Daud pajongjongkon rumah bani. Jadi lang haganup sura-sura na madear na sihol ibaen hita hubani Tuhan, Tuhan terima dengan sukacita, belum tentu. Halani ai anggo ibere Tuhan banta berkat dan kita diberi kesempatan untuk memberikan yang terbaik kepada Tuhan, terpujilah Tuhan, malas ma uhurta. Lang pala ikira-kira hita ai. Ai ra do jadi semacam kebiasaan homa ai tene. Dong halak, ia, sanggapan orang nami do pajongjong gereja ai da. Anggo lang hanami lang boi jongjong gereja ai. Hal-hal sisonon, hata na sonai ai lang talup kaluar humbani pamanganta. Terpujilah Tuhan, karena kita mau dipakainya. Janah ra Tuhanta ai manjalo na madear na ibaen hita. Hita on bani teks ni ambilanta nongkan ai, Tuhan ai lang ra ikuasai hita, itempatkon hita soh bani sada ianan. Halani anggo soh do Tuhanta i gereja, kapan Dia memberkati kita? Santabi hata misalni, anggo i gereja GKPS Cijantung on ma Tuhan ai lalap. Hape hita laho do marhorja, laho hu rumah sakit, laho huja, berarti Tuhan tidak memberkati kita lagi. Kita hanya diberkati di gereja. Tapi lang sonai Tuhanta ai. Dia menyertai semua orang yang percaya kepada-Nya, ke mana pun orang percaya itu pergi. Age pe lang i gereja ia. Bahkan ketika masih menderita COVID, Allah ada di sana memberkati kita, orang yang percaya kepada-Nya. Jadi teologia na jenges tumang do na sihol ipatugah Tuhanta hubanta. Dia maha hadir. Bahkan ketika kita tidak bisa ke gereja pun, kita di rumah live streaming, Allah hadir di rumah kita. Jadi ulang adong bani nasiam keluarga jemaat Tuhan na adong i rumah mangkatahon, ah, lang sodap marminggu i rumah on, berkebaktian i rumah on. Ai hadir do Tuhan anggo i rumah kita. Firman Tuhan mangkatahon nongkan ai, lang i gereja soh Tuhanta ai. Tapi Dia terus menyertai semua orang percaya di mana pun kita berada yang terus melakukan kehendak-Nya. Tuhan ada di sana. Ai do malas ni uhurta marhitei teks ni ambilanta on. Hadir do Tuhan bani hadirion ni halak na porsaya. Huja pe halak na porsaya ai laho. Sehingga di mana pun kita, kita bisa diberkati Tuhan. Di rumah sakit ketika kita sakit, Tuhan ada di sana memberkati kita. Bani pekerjaanta di sana Tuhan bisa memberkati kita. Ija pe hita, Tuhan bisa memberkati kita. Halani ija hita, ija do Tuhanta ai. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta. Nini bani teks ni ambilanta ijon. Ipatakas Tuhan hubani Nabi Natan, ase Nabi Natan pasingatkon si Daud, ase Daud torus ibagas toruh ni uhur, walaupun dia sudah sukses. Nini nongkan ai, ase idingat si Daud bahwa Tuhan do na mandilosi humbani parmahanan, janah pabangkitkonsi gabe raja marmahan ni halak Israel. Janah Tuhan do na pamonangkon Daud manlawan musuh-musuhni. Tuhan do homa na pabanggalhon goran ni Daud sampai tarmurmur. Semua hidup Daud, kesuksesannya itu adalah karya Tuhan. Artinya ai, ulang ketika sukses kita merasa lebih hebat dari Tuhan. Selalulah ingat, hidup kita adalah anugerah. Songon doding na gati dodingkon hita. Hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan dan anugerah, itulah hidup kita. Anggo boi hita sonon, ini anugerah Allah. Anggo tarbahen hita pe mangan bani masa pandemi COVID on, itu adalah anugerah Allah dan kebaikan Allah kepada kita. Anggo tarbahen hita pe jenges pargoluhanta, sukses da bani pekerjaanta. Niombahta dear-dear homa sukses homa bani sikolah bahkan bekerja. Marilah kita ingat, itu semua karya Tuhan bagi kita. Ase ulang adong gijang ni uhur banta, tapi selalu dengan rendah hati. Dan selalu mengatakan, "Tuhan, aha ma boi hubahen laho martarima kasih hubamu." Jadi lang be istilah sihol uhurhu. Anggo hata sihol do uhurhu laho mambahen sesuatu hubani Tuhan, sasintongni ijai ada ketinggian hati. Berarti kita merasa mampu. Merasa mampu do. Tapi anggo ihatahon kita hubani Tuhan, "Tuhan, domma sonai bahat ni pasu-pasumu hubakku, bani keluargaku. Aha ma Tuhan na boi hubahen laho martarima kasih hubamu?" Lebih baik kita dengan rendah hati selalu meminta kepada Tuhan tuntunan. Ase ibotoh kita aha sibahenonta hubani Tuhan. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta. Bani teks na ambilanta nongkan ihatahon Naibata hubani Natan, ase Natan patugahkon hubani Daud, bahwa Tuhan sandiri domma manotapkon ginompar ni si Daud, na pinupusni laho pajongjongkon rumah bani. Bahkan ihatahon nongkan bani teks na ambilanta, lang anjai mosor harajaonni, halani patotapon ni Tuhan ma harajaon ai ronsi sadokah ni dokahni. Bani mungkahni halak memahami bahwa na ihatahon bani teks na ambilanta on ai ma Raja Salomo. Lang salah ai, Bapa Inang. Halani memang Raja Salomo do dobni na pajongjongkon rumah panumbahan na i Jerusalem ai. Tapi lang singgan jai sasintongni na imaksudkon Tuhan bani teks na ambilan on. Tuhan laho mangkatahon bahasa pabangkitonni do sada raja na harajaonni ai, paratasni ai, manongtong do ronsi sadokah ni dokahni. Ai ma na martudu-tudu hubani Jesus Kristus. Halani Ia do anak ni si Daud. Hujai do na isobut bani teks na ambilanta on. Halani hita ganupan, bani teks na ambilanta on nongkan ihatahon bahwa pabangkiton ni Tuhan ma ginompar ni si Daud gabe raja, ase ulang maluah harajaon ai humbani ginompar ni si Daud. Janah Jesus ma na ipabangkit Naibata. Ase Tuhan Jesus na ipaima hita bani kehidupanta on, na ipasingat hita bani masa Advent on, Ia do Raja na manongtong ai. Anggo ibasa hita bani Injil Matius, ipatangkas do ijai bahwa Jesus do anak ni si Daud. Ia do na ibagah-bagahkon Naibata bani teks na ambilanta on. Janah lang anjai mosor harajaon ai nini humbani Tuhan ai. Bahkan ronsi sadokah ni dokahni, Ia do na gabe raja. Janah raja ai do sipaimaonta bani kehidupanta on, na sihol roh magira. Teks na ambilanta on laho patangkaskon hubanta, anggo raja do na ipaima hita bani masa-masa pargoluhanta on, na ipasingat hita bani masa Advent on homa, tontu maningon isadari hita, bahasa hita ai ma wargani do hita, rakyatni do hita. Janah na isombah hita ai, ai ma rajanta. Kadang ra do lupa hita bani goluh on, bahasa Tuhanta ai, Jesusta ai, ai ma rajanta. Halani ai gati do lang Tuhan ai na mamarentah pargoluhanta. Lang Ia na mambobahon hita. Kita selalu mengikuti kata hati kita. Lang kata hati ni Tuhan na irikkon hita. Hurasa anggo orang tua lang itangihon niombahni, ra do manggila orang tua ai tene hubani niombah ai. Lape raja ai da. Apalagi ma raja na mamarentahkon sada parentah lang ihorjahon rakyatni. Tontu ibotoh hita ma uhuman aha na patut bani rakyat ai. Flashback hita bani masa-masa ijia harajaon i Simalungun. Menurut catatan na hubaca, nini sapari anggo atap Raja Rondahaim pe ai pakon ginomparni mangidah adong dayok na jenges, ihatahon lah jenges ni dayok in, lang pala ipangindo, domma itaruhkon ai hu rumahni. Ai ma ketaatan ni rakyatni. Siusihonta do kepatuhan, ketaatan na sonai ai secara rohani bani kehidupanta dompak rajanta ai, ai ma Tuhanta. Ai do hal na parlobei na itekankon bani teks ni ambilanta. Bani kondisi na sulit sonari on, bahat do hita, kita yang merencanakan sendiri apa yang akan kita lakukan dalam hidup kita. Lang pala salah merencana hita. Tapi maningon ibotoh hita do bahwa Tuhanta ai do na maningon tangihononta. Halani Ia do rajanta. Bahkan na paling buruk, bahat do halak sonari, setai bata sibujur uhur, ulang atara Tuhan na itangihon, aturan pamarentah pe lang itangihon. Apalagi i wilayah nami, kadang risih do diri, adong na marjualan lang marmasker. Terpaksa homa na boli ai. Jadi sebelum laho martonggo ma lobei diri, Tuhan, papansing Ham ma sidea ase ulang adong virus bani sidea. Anggo lape martonggo sonai, lang poso uhur mamboli sipanganon na ijualni. Artinya itu ganupan, banyak orang yang tidak peduli. Dia hanya mau keinginannya, aha na sihol ihorjahonni, itu yang dia kerjakan. Dan dia tidak pernah mendengarkan Tuhan. Laho mangkorjahon aha na sihol hatahonon ni Tuhan hubani. Sudah saatnya, ipasingat ambilanta on do hita, panorangni ma hita manangihon rajanta ai. Ulang haduan dob konsi roh rajanta ai baru ihatahon hita Ia rajanta. Sadokah on, sadokah i dunia on hita, kita tidak pernah melakukan apa yang diperintahkannya. Halani rajanta ai, Tuhanta ai ibotohni do huja bereonni haluahon ai, tontu hubani rayatni na bujur mambalosisi. Dia tidak akan memberikan kehidupan kekal kepada orang-orang yang selama ini tidak menganggap Kristus sebagai raja bani kehidupanni, halani pitah manggoluh untuk dirini sandiri do sidea. Tapi bani hita na torus ibagas ketaatan hubani Tuhan, tontu hubanta do iondoskon Tuhan hagoluhan sisadokah-dokahni ai bani panorang ni parroh ni Jesus na paduahalihon ai. Halani ai hita ganupan, songon tema ni mingguanta ihatahon harajaon Mesias na totap ronsi sadokah-dokahni, kerajaan Mesias yang kekal sampai selama-lamanya. Laho patugahkon hubanta, kuasa, kerajaan, pemerintahan di dunia ini semua akan berakhir. Pitah harajaon ni Tuhan Jesus Kristus ai do na kekal. Halani ai, anggo ibere Tuhan kesempatan banta, kita punya kuasa di dunia ini. Maningon idingat hita do, berakhir do ai. Halani ai, ketika kuasa itu ada pada kita, manfaatkon hita ma ai untuk memberikan yang terbaik hubani Tuhan. Mengakhiri ambilan on, sihol padas sada pengalaman, ase ulang terjadi homa banta ai tene. Sanggah laho studi S2 au i STT Jakarta, adong do persyaratan, adong surat kesehatan humbani dokter. Jadi laho mambuat surat kesehatan on, laho ma au hu salah sada rumah sakit i Tebing Tinggi. Halani ijai do hanami marianan. Kebetulan laho foto toraks, lang ijai spesialis paru. Tapi halani huhatahon porlu au podas, halani laho hu Jakarta do au ningku. Adong ma songon asisten ni dokter on, mangkatahon, "Tama ma anggo sonai, holi au pe pabasahon hubani dokter ai," nini, hasil ni foto ai. Laho ma hanami, singkat cerita selesai foto on, isuruh on ma nokkan asisten ni dokter on ma au mamboan hasil ni foto on, ase ibasa dokter spesialis on. Huketok ma labahni, "Permisi dokter, saya mau mengantarkan ini hasil foto tadi." Wah, mintor marah ma dokter on hubangku. "Siapa suruh foto?" "Tidak ada saya suruh foto." "Ya udah, taruh situ saja." Adong meja na kosong ijai. Hubaen ma tongon ijai. Roh muse sekretaris ni on gakni ai, itaruhkon ma bani dokter on, ibasa ma bani sampulni ai, pendeta. Langsung ma berubah sikap ni dokter on hubangku. "Oh iya, Pak, nanti saya baca, tunggu sebentar ya." Tapi domma sompat adong kekecewaan bani diringku. Hape lingot ma memang adong goran ni dokter on, akhirnya terbuka, hubasa ma ijai, hape halak hita do homa. Tambah ma use kekecewaanku. Kenapa justru yang seiman dengan saya tidak bisa memberikan yang terbaik, pelayanan yang terbaik? Ketika kita sukses, kita harus bisa memakai jabatan kita untuk melayani dengan baik. Lape ia presiden, lape raja ia, santabi hata, santabi banta sibujur uhur, sedo na menyoroti nasiam dokter, on khusus do tene. Baru spesialis. Dia sudah tidak bisa melayani dengan baik. Halani tonggorni do adong ijai tulisan pendeta, baru dia berbaik hati menyapa. Itu berarti bukan perilaku yang baik. Atap si Tapus pe na roh hujai, dia harus menyapa dengan baik kalau dia memang Kristen sejati. Itu seyogianya. Sonai do hita haganupan. Lang halani pakaian baru hormat hita mangidah halak ai. Aha ma pakaian? Na mamake ai do na porlu ihargai hita, halani ia ai ma tinompa ni Tuhanta. Anjaha Tuhan Yesus mangkatahon, haganup na binahen-Ta hubani sahalak anggini na etek-etek ai ma jolma hasomanta ai. Itu semua kita lakukan kepada Dia. Hubani Jesus ai, nini bani Matius 25 ayat 40 ai. Haganup na binahenmu hubani sahalak anggingku na etek-etek on, na hubangku do in. Ketika kita memandang kecil sesama kita, halani pakaianni, berarti kita memandang Allah kita itu kecil. Anggo lang ilayani hita sesamanta dengan baik, berarti kita tidak melayani Kristus dengan baik. Anggo sanga dong bangku kuasa, justru au menyalahgunahon ai. Santabi hata, horjaku horja sosial, tapi saya mengambil bagian orang lain. Songon bani kasus sonari na itangar hita bani media sosial. Menteri sosial, tapi tidak berperilaku sosial. Itu sangat-sangat ironis. Ibela-bela ma dirini, saya tidak korupsi dana dari pemerintah. Tapi dia korupsi atas hak rakyat yang mungkin terancam makannya. Lang idingat ni hata ni Tuhan na mangkatahon, aha na lang binahenmu bani anggingku na etek-etek on, na so adong bahenonmu hubangku, nini Tuhan Jesus. Andohar lang terjadi be na sonai ai tene. Jangan ada orang Kristen yang lupa bahwa ketika Tuhan memberikan kepadanya banyak berkat, dia harus memakai itu untuk kebaikan lah, untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi masa Advent on, bani Advent na paopathon on, hita ipasingat. Mari kita memberikan yang terbaik bagi Tuhan ketika Tuhan sudah memberikan berkat kepada kita. Halani Ia do rajanta, hubani do hita talup marhabiaran, janah mambalosi bani kehidupanta on. Ulang anggo domma hebat hita, kita merasa tidak perlu lagi mendengarkan Tuhan dan kita yang mengatur semuanya. On ulang be terjadi tongah-tongah ni hita. Songon do isohot hanami nongkan ai, pengalamanku do homa ai. Adong sada keluarga, dia memang memberikan tanahnya untuk bangunan gereja. Akhirnya ia ma maksudni mangatur haganupan. Itu tidak layak terjadi dalam kehidupan kita. Hatahononta do terima kasih bani Tuhan ketika Tuhan masih mau menerima kebaikan kita. Sihol ni uhurta laho mambahen na madear ai, kita masih bersyukur. Karena bisa saja Tuhan tidak mau terima apa yang akan kita berikan. Halani ulang marpangayah kita ketika kita melakukan yang baik bagi Tuhan. Sonai homa dompak sesamanta. Bapa inang, tongkin nari jaloonta do horja banggal na pansing. Tontu perlu diingat hita, horja banggal na pansing ai ma sada bukti bahwa hagoluhanta, haluahonta ada di tangan Tuhan. Dia yang menentukan semuanya. Dia raja kita. Age pe adong Covid on, Covid on lang boi parsedahon kita. Songon hata ni Tuhan hubani si Daud nongkan ai, Tuhan akan mengalahkan semua musuh kita, termasuk virus corona. Asal hita terus marpambalosi bani Tuhanta ai. Jalo hita sadari on horja banggal na pansing on, janah totap idingat hita, on ma bukti holong ni Tuhan, dan hidup kita hanya bergantung pada anugerah Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata, Bapa nami ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Bani Advent na paopatkon on Tuhan, ipagolpa Ham do hanami. Ase tongon hanami Tuhan tongtong sadar, Paboa keberhasilan na dong bani goluhnami, na iperoleh hanami, haganupan in na humbamu do in. Bahkan goluhnami pakon atap aha pe Tuhan sinadongannami, karyamu do haganupan in bennami. Na talup do hanami ibagas toruh ni uhur tongtong mardingat haganup pambahenanmu Tuhan. Janah mangelek hubamu, manungkun hubamu, aha do na talup ondoskononnami, na gabe hatarimakasihonnami hubamu. Lang justru ibagas gijang ni uhur hanami Tuhan. Urupi Ham hanami, ase tongtong hanami Tuhan, boi patandahkon toruh ni uhur mambalosi Ham, Rajanami, na sihol roh magira, na ipaima-ima hanami bani goluhnami sonari. Urupi Ham ma hanami Tuhan, ase tongtong hanami patandahkon goluh na mambalosi Ham, selaku rayatmu hanami, wargamu hanami na bujur. Janah pos uhurnami adong do Ham Rajanami, na mambela hanami, bahkan ketika virus corona menghantui dan menakut-nakuti hanami, adong do Ham Tuhan na manjaga hanami, membebaskon hanami, atap na sompat pe hanami terserang virus in Tuhan, tapi porsaya hanami, talu do virus in halani gogoh pakon kuasamu, ai Ham do simada hanami haganupan. Tongkin nari Tuhan sihol jaloonnami horja banggal na pansing. Tonduymu ma marhorja ibagas hanami. Pasingatkon hanami, ase ijin ijalo hanami idop ni uhurmu bani horja banggal na pansing in. Lambin idingat hanami holongmu na tarsulur in Tuhan, na mambere haluahon bennami, janah na patugahkon hubennami, paboa goluhnami ronsi ganup na dong bennami, haganupan in anugerahmu do in. Ase bahenonnami ma Tuhan, gabe hasangapon bani goranmu in. Tuhan Naibata Bapa na i surga, bani panorang on Tuhan, martarima kasih do hanami hubamu. Malas uhurnami Tuhan, halani ibagas minggu on, piga-piga hinaholongan ni uhurnami kuriamu, marayahon ulang tahun kelahiran. Roh do hanami Tuhan manonggohon sidea bani panorang on. Itonggohon sidea, hanami sidea hubamu Tuhan. Ai ma Ria Teresa Manihuruk, Elia Remaro Sitopu, Ade Mario Munte, Jesaya Salem Sipayung, Nyonya Uliana boru Munte, Bapa Boyke Nahampun Simbolon, Cindy Kristi Siregar, Mario Arlan Saragih, Samuel Jasinda Sinaga, pakon Ivan Christian Damanik. Janah atap adong Tuhan, na lang tarsurat ijon, na lang ibotoh hanami, na marulang tahun sidea ibagas minggu on, roh do hanami hubamu manonggohon sidea haganupan. Pasu-pasu Ham ma Tuhan, haganupan hinaholongan ni uhurnami, na mandaihon pasu-pasumu, idop ni uhurmu, na paganjangkon umur ni sidea, das hubani na marulang tahun homa sidea Tuhan bani minggu on. O Bapa nami na i surga ibagas Tuhan Yesus. Sadokah ni on Ham do Tuhan na marmuduhon pargoluhan ni sidea. Mamasu-masu sidea, pasirsirhon na porlu bani sidea. Sonai do homa Tuhan elek-elek nami hubamu bani panorang on. Bani na martambah umur ni hinaholongan ni uhurnami in. Tongtong ma idop ni uhurmu, useihon Ham bani sidea. Parmudu Ham pargoluhan ni sidea Tuhan. Bere Ham tongtong kesehatan hubani sidea, malas ni uhur, janah Ham tongtong na manjagai sidea Tuhan. Bani na maraih cita-cita pe sidea, Ham ale Tuhan na mangurupi sidea. Ase marhitei ganupan in, lambin iahapkon hinaholongan ni uhurnami in, paboa Ham do tongon Tuhan, sumber ni haganup, bahkan na markuasa i atas goluhnami, na mapasirsirhon haganup na porlu bennami. Janah lambin pujionnami ma tongtong goranmu halani in haganupan. Tuhan Naibata Bapa na i surga. Bani panorang on Tuhan roh do homa hanami mamboban hinaholongan ni uhurnami. Na sonari ibagas pemulihan halani parnaboritan. Itonggohon hanami sidea Tuhan hubamu. Ai ma Bapa Pendeta Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Inang Rumiana Sidabariba, Sintua Riden Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Nyonya Suandi Turnip boru Silalahi, Inang Rasminta boru Purba, Sintua Jidin Sinaga, Sintua Jan Rizwan Simanjorang, Ompung Denis Damanik, Ompung boru pakon Ompung dalahi. Janah anggo adong Tuhan, na lang isobut hanami goranni na sonari ibagas pemulihan. O Bapa nami na i surga ibagas Tuhan Yesus. Roh hanami mangelek hubamu Tuhan. Tului ma Ham manjumpahkon haganupan hinaholongan ni uhurnami. Na sonari ibagas pamulihan halani parnaboriton. Bere Ham gogoh hubani angkula ni sidea ronsi bani tonduy ni sidea, Tuhan. Janah tangan-Mu na gogoh in ma na marhorja bani angkula ni sidea. Kuasa-Mu, Tuhan Yesus, na pamalumkon sidea haganupan. Ase pulih haganupan hinaholongan ni uhur nami in, janah boi use beraktivitas ibagas na dear. Lang adong be na borit bani sidea, halani domma ipasoang Ham hajorgiton ni sidea. Terima kasih Bamu, Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami haganupan kuria-Mu na adong i gereja on, sonai homa na i rumah. Ham ma mamasu-masu hanami ganupan, ase age pe ibagas masa pandemi on, tongtong hanami mangahapkon panogu-noguon-Mu, jamahan ni tangan-Mu, ronsi pasu-pasu-Mu, Tuhan, bennami. Ase boi hanami marmalas ni uhur bani na paima-imahon parroh-Mu, ale Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa. On ma tonggo nami, na pinadas nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sonari das ma hita bani na laho patupuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pitah Ham Tuhan, hatundalan na togu, hubani ganup paruntolon na i tanoh on, bani haganup pardalan, pitah Ham panjaga na gogoh. Ondos ma Tuhan, hanayon Tuhan, setor sasadokah goluh on. Tonduy na mapas, bere Ham bannami on, sai usehon Ham bai uhurnami sesintong, ase dong pargogoh manlawan kuasa ni dunia na baja. Ondos ma Sektor sadokah ngoluhon. Bohi pe minar, sega tong halani Ham. Ge gilumbang roh mandorab ngolu nami on, bani haganup parsahitan, hata-Mu do tambar na gogoh. Ondos ma Tuhan, hanai on Tuhan, sektor sadokah ngoluhon. Sonari sihol jaloonta horja bagel na pansing, halani ai bapa inang na i gereja age na maposo, paserser hita ma hadirionta haganupan, laho manjalo idop ni uhur ni Tuhan. Bere banta panorang untuk bersaat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, na mangankon dagingku, anjaha na manginum darohku, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Anjaha papuhoonku do ia bani ari parpudi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini, mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Ipuji hita Tuhanta nomor 323 ayat 1. haganup na hinarga ni Naibata, iparsita hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa, halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei panghophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirita sandiri gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hunjin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa? Ia na dob matei ampa mulak manggoluh manghophop ham, mamorsan, janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta bani tonggonta be. Dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak ganup na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubunami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hataMu. Na talup do hona uhumMu hanami sonari pakon magira. Porini ibalaskon Ham romban hubani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateiMu ibagas Tuhan Jesus Kristus, na binereMu manghophop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurMu bannami. Jalo Ham ma hanami. Sasap Ham ma dosanami. Bere Ham ma TonduyMu na pansing in bannami, ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluhnami. Amin. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaan nasiam. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, ayat 1. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin, sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingKu do in, na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in. Ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohku, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ase riap ma hita jongjong. Jolom hita ma ruti na domma iondoskon hubanta. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha pangan ham ma. Dagingku do in, na binerehon mangkopkop nasiam. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do in, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Sonari ondoskon hita ma banggal ni uhurta hu lobei. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 132 ayat 1 pakon ni 2. Riap ma hita jongjong. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Tongtong do puji-pujianni ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Ibogei halak na madoyuk ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa, sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hubani. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakmu na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurmu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasu na dob ondos hubannami. Ijon, igalangkon hanami do dirinami, pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe parhiteanmu padoraskon horja i kuriamu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami, pakon sinadongannami, bahen hasangapon ni goranmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Ganup bineremu in tonduy pakon angkulangkul. Ham Naibata Jahowa Bapanami, banggal ni in holongmu, na dob ipatalar Ham bannami, mambahen boi iahapkon hanami idop ni uhurmu na manongtong in. Ajari Ham ma hanami mangkargahon ampa mamake panorang ni goluhnami na pondok on, laho mandalankon harosuhmu. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei Tonduy Napansing, ase talup hanami manjalohon haluahon na pinasirsirmu marhitei Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Laho ma nasiam, anjaha sonon do hata ni Jahowa Sebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, selamat hari Minggu banta, na i gereja, na i rumah, Tuhan ma tongtong mamasu-masu hita haganupan. Horas ma banta. Shalom, horas banta ganupan. Paima ipadas hanami hatanami, iontang hanami pengurus panitia Natal gabungan seksi inang pakon bapa hu lobei on. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua. Selamat memasuki masuk Minggu Advent yang keempat. Terpujilah Tuhan, kita masih bersukacita, kita masih dalam keadaan sehat, kita masih dalam keadaan semangat untuk mengikuti ibadah ini. Selamat hari Minggu juga buat Bapak Inang yang berkebaktian secara virtual di rumah masing-masing. Bapak Inang, kami berdiri di sini dari Panitia Natal bersama Seksi Bapa dan Seksi Inang GKPS Jemaat Khusus Cijantung mengundang, mengajak dengan ucapan syukur dan terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus, kami Panitia Natal bersama Seksi Bapa dan Seksi Inang mengundang Bapak Inang, saudara-saudari untuk mengikuti perayaan Natal yang akan kita selenggarakan pada hari ini, Minggu 20 Desember tahun 2020, pukul 18.00 ataupun jam 6 malam ini. Tempat GKPS Cijantung untuk parhorja dan sebagian yang marliturgi berada di GKPS Cijantung di ruang ini. Dan untuk Bapak Inang, saudara-saudari mengikutinya juga di rumah masing-masing secara virtual. Jadi kita melakukannya secara virtual menggunakan media live streaming YouTube dan juga menggunakan media aplikasi Zoom. Suatu sukacita bagi kita, Kiranya Bapak Inang dan juga orang tua kami bisa mengikuti, bisa merayakan Natal tahun ini dengan penuh sukacita, walaupun dengan keadaan beberapa waktu sebelumnya dan sampai sekarang kita menghadapi masa pandemi Covid, tapi kita tidak mengurangi rasa semangat. Tetaplah kita berpengharapan kepada Tuhan, Tuhan kita Yesus Kristus, tidak mengurangi rasa semangat. Apapun yang kita gunakan media untuk acara Natal kita pada malam hari ini, kita persiapkanlah Bapak Inang dengan baik. Itulah undangan kami dari panitia Natal. Kiranya Bapak Inang dan juga pemuda dan juga sekolah minggu dapat mengikuti ibadah ataupun perayaan Natal pada malam hari ini. Sebelumnya ada pesan dari Inang Ketua dan juga Bapak Sintua, apa, selaku bendahara panitia Natal tidak bisa untuk bergabung ataupun berdiri di sini karena memang ada kepentingan yang sudah ini. Dan Inang itu berpesan minta untuk dukungan dan juga doa dari Bapak Inang Jemaat GKPS Cijantung. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Ya, terima kasih hubani panitia na mangarahkon hita ganupan, terlebih ma nasiam orang tua nami na i rumah pakon keluarga, ase riap ma hita mandihuti kebaktian Natal gabungan seksi Bapa Inang. Ai ontongan na maharga ma banta i ganupan tene. Terima kasih ma hubani panitia. Na paduahon, terima kasih kepada pandita nami, panditanta, Pandita Krisman Purba, na melayani pangidangion sadari on ibani hurianta, sonai homa ibagas horja banggal na pansing. Tuhan mamasu-masu ham, pandita nami, age ibagas na studi lanjut ham, diberkati Tuhan ma tong ham pakon keluarga. Terima kasih ma pandita nami. Sonai homa hubani tim multimedia, marloja-loja nasiam tene, tarlobih ibagas bulan-bulan on, persiapan nasiam sungguh-sungguh luar biasa, pelayan nasiam sungguh luar biasa hubani jemaatta. Lang marki nasiam, kadang sampai jam sekian, jam sekian, jam sekian. Upahmu besar di surga. Terima kasih hubani nasiam tim multimedia, semakin solid, ase boi lam mardalan horja pangidangion i hurianta on. Sonai homa hubani na melayani ibagas siang ni ari on, hubani organis nami, Samas Ramos, pakon seksi bapa tene na jadi song leader, sonai homa siparagenda pakon na melayani ganup ibagas sadari on, janah boi mardalan horja kebaktianta ibagas siang ni ari on, ibagas natorsa. Terima kasih ma hubanta ganupan. Ulang lupa hita bahat si harus sihorjahononta, tarlobih ma ibagas akhir tahun on tene. Singat-singat nami na margoran kewajibanta. Kewajibanta selaku huria, hita dingat ma halani hor ma ujung tahun. Ganjang nari parjalananta. Terima kasih ma hubanta ganupan. Sonai homa hubani orang tua nami na mandihuti kebaktian live streaming pakon Zoom. Terima kasih hubani nasiam. Sehat-sehat tong nasiam orang tua nami na i rumah da. Ulang lupa hita ontangan ni panitia nongkan nai. Natal gabungan Bapa Inang. Ya. Terima kasih. Ai ma sahap nami. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Ya, jadi siparugas sahulobei on ma, janah jemaat boi ma roh sada-sada hulobei on mansalami sipangidangi ibagas siang ni ari on. Terima kasih ma. Idilo Tuhan Naibatanta haganup kuriani, ase manjalo haluahon na binoan ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pate